Isikolo esifundisa iimfundo ezikhethekileko seSoweto, i-Curtis Nkondo, singamanye wamaziko wefundo abetheke khulu ngokuqinteliswa kwegezi. Isikolo sisebenzisa iinsetjenziswa zokufunda zetheknoloji ezifana nama-e-books. Nakubuya igezi, gijimisa ukuraga woke umsebenzi okhona ngaphambi kobana ikhambe godu. Nanyana sine-generator, kubudisi ukusebenzisa yona ngaso soke isikhathi. Kuza kuthiwani ngeenkolo ezinganawo amahlelo amanye nakuqinteliswe igezi? For administration purposes, all our schools have computers. How are we going to receive data that we need for SASMs, which we use to report on the daily activities of schools, which we use for decision making, which we use for tracking the operation of schools? We rely on power for that to happen. Kusesenjalo, eenkolweni ezizijameleko khona imfundo ziraga ngaphandle kokuphazamiseka. We are close to about 100% of schools actually being able to have some form of generators. But the greatest impediment had been for many schools is the cost of trying to get solar panels and battery support. Uya nokwanda umehluko khona phakathi kwalaba abanelitho nalaba abanganalitho. They're sitting in classrooms that already have a shortage of textbooks or stationery, teaching capacity, their classrooms are overcrowded. And so where there isn't power and energy, and they don't have access to meals, and teachers can't do any printing, it just really means that they get left behind. Kanti njengoba nangingaziwa bona kuzakhe kuphela ukuqinteliswa kwegezi, ukufunda nokufundisa kuyaphazamiseka.